Алейкум салам. Шамил, вистхилахь, дийцахь. ХӀара ведущий хьабиллина всесезонный круглогодичный лыжный трасса бу, кху тӀехь аьхка, бӀаьста, гура, сноуборд, лыжаш хахка йиш ю. Да. Километр герга беха бу хӀара трасса. Шуна ма-гарра, хӀинца Хожа Ахьмад дуьххьара вахьа ву цу тӀехь. Да, Дала тӀаьхье беркате йойла. Яхьъя дон дика ю. Цхьана дуьнен тӀехь а йоцучул самый йоккханиг ю яра? Ю, самый длинный трасса. Маша Аллах. Аллаху акбар. Давай, Омар, нет, нет, вахьа воьдуш ву. Аллаху акбар. Амма цхьаъ ваха. Окка. Хаза дика персонал ву, Шамил дика ларош волуш ву. Шамил, и хьуьланиг сурт даьккхина хӀума ю хьуьланиг? Ю, ю. Дела. Хожик, хьо вуй цу тӀе Ӏаш верг? Муо? Давай, туркий гош. Вай лаьцна меттиг хӀара сервисный центр ю. ХӀара дӀаболуш шайна как бы учебный трасса бу хӀара. ХӀара болх беш бу канат бу. Основной трасса ши, канатный некъ ши, уьш догу Северный склон тӀехь догу, гой хьуна. Цигахь дукха хьалха ло лаьтта меттиг ю? Ю, постоянно с октября по май ло лаьтташ меттиг ю хӀара. 4 километр сов кхузарани кабинаш волуш канатный дорога хӀинца бабулуш бу цара, тох тӀедогӀуш шарахь, баьссана юха дӀаболуш бу цара. И шамех шуна ма-гарра, кхузахь ворхӀ-бархӀ догӀна трасса бу Северный склон тӀехь. Да, ма. ХӀара ю хӀара ведущий курорт. ХӀинца кхин тӀе хӀоттаниг ю, кхин тӀе йиниг. Ю. Всё, тӀаккха. Кхуза къаьхьа де ду кхуза, велосипед тӀе кхаччалц, массо а ю кхуза. Открытый тахана ю, тахана. ТӀай ял. Не, хӀокхунна тахана ю, тӀай ял хьол декабрь ду хӀара. 2019 год. Иштта. Вариант ю-кх. А, ду? ТӀай ворхӀ ду-кх?